mission project te yate kiman jon mission board khan ase, ekbar stage te ahibole anurodh kuri ase. Maiki hobi, mota hobi, kiman jon mission ya mission board khan apuni morom kuri kena Jehovah naam te apuni kneel down kuribole request kuri ase. Ami khan khara kuri kena thaka time te number one prayer point, mission church leaders khan karne Isor laga wisdom, knowledge mangi kena ekta prarthana kuribole mon ase. Number two te mission minded member, mission to kineka age te process kuri kena jai, itu laga takat mangibole mon ase. Mission work, mission kam kura tu kineka Jehovah laga naam glory kuri, ami khan Bible te itia ami khan laga youth director pra pura nisina. Tai khan thakia karne ami khan itu mission to ami khan laga bhabana punchibole ase. Tai khan laga jiwan te kiba ekta problem hoise kole ami khan mission shuru kurile bi kam kuria manu nathakibo. Itu nimite yate mission board chairman pra loi kena kiman jon committee members khan alag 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 line te tai khan choose kuri kena ase, tai khan karne long life mangibo. Ami khan sob ekbar suku bon kuribo. Number one prayer points, mission committee khan kiman jon mission board ase tai pra loi kena tai laga family jiwan opor te long life rakhi dibi kobo. Number two te mission tu kineka kurile expand kuribo etu laga wisdom tai khan laga opor te dibi kobo. Aru etu mission tu tai khan pra kineka manu andhera pohor te jai kena Isor laga kotha philabo. Hosa etu jaga te kuti thuria laga ekta mission, ekta board hobole dibi de koi kena ekta prarthana kuribo. Apuni tate aro apuni ki halibole ase thali kena eke logote tinta prayer points lobo. Prarthana kuri kena ekta duita word ami hi amen kuribo. Prarthana kuribo. Hallelujah. Jesu Krista, apuni laga morom kat mangi kena Nazareth Isor laga naam te hi prarthana kuri ase. Amen. Bohibo. God bless you. Respect dia ase, chairperson, pastor, kiman jon church alag alag pra, dangor sahab khan, association leaders khan, church alag alag laga pastors khan, mission challenge program te kiman jon attend kuri kena ase, ami khan sob khali hat na jabo, sob logote blessing, ashirwad dangor loi kena jabole etu anurodh kuri ase. Kiman bi khushi din ase, aji Jisu Krista muri kena chia utha din, Krista believers khan karne aji Sabbath din ase. Gam chiti kena, muri kena chiti kena ola laga din aji. Apuni moi nishina Isor laga temple te ahi kena, banga ceiling niche te bohi kena, Jehovah kotha hunibole mon ase hoile bi, besi manu khan aji funeral service loi kena kandi ase. Besi manu khan dialysis kuri ase. Besi manu khan chemo mari ase. Besi manu laga family te divorce hoi ase. Besi manu laga jaga te shanti napai. Hoile bi Jisu laga grace, Liangmai Baptist Church, Jalukie Town te thaka Isor bacha khan, tai laga banga, tai laga chaya, tai laga wings bithor te thaka believers khan ase. 1 minute second hoile bi, nijor boha jaga te aji mission challenges speaker pra ki Isor kotha kobo, etu moi laga family karne hobo lage. Moi laga family te hobo lage. Moi laga life te changes hobo lage koi kena kon, apuni boha jaga te hosa mon khuli kena bhabi, tai khan karne God's kingdom. Bible says, Gospel, Matthew chapter 5, verse 3 following. Etu nimite apuni boha jaga te prarthana kuri thakibole etu anurodh kuri ase. Mission challenge. Ami khan Bible te dikhi ase. Nijor kotha para likhi dia karne puribole tan ase. Hoile bi Naga manu khan logote Jisu Krista para bhal language ekta di kena ase. Moi sob jaga te etu koi thake, Nagaland te English nakobi. Nagaland te Hindi na kobi. Kile Isor pra Zeliang aru Konyak tu bujibole dibole karne, identity kuribole karne, Nagamese language di kena ase. Sob manu Nagamese try kuribi. Bible bi English na puribi. Naga kotha Nagamese Bible puribo lage. Kele Nagaland te thaki ase. Apuni US jaise koile English important ase. Delhi, Mumbai jaise koile Hindi important ase. Hoile bi Naga traditional, Naga identity hari jai ase. Itu nimite moi dangor dangor Reverend, Doctorate, Missionary khan logote koi thake, "Hey, show up nokoribi church te. Nijor laga church te nijor kotha kobi. Itu original ase to. Original." Yate English para likhi kena paste kuri dibo. Nabuja manu khan nabujibo. Hoile bi mission challenges laga banner te nijor kotha para likhi ase. Nakoile bi yate buji thakibo, moi biswas ase. Mission challenge revival. Mission laga meaning najania manu khan, dunia chari kena bishi manu khan jaise ho. Age te ami khan laga youth leader hi purise. Gospel Matthew 28, verse 18, 19. Jabi sob jaga te jai kena moi laga khobor bhal to pohonchai dibi. Baba Jehovah laga naam te baptize dibi. Baba Jehovah laga naam te andhera te thaka to pohor te anibi. Naga manu, Christian manu khan etu follow kura nai etia bi. Bible says, Gospel, Luke chapter 10, verse 1 following. Nagaland te dhan pakise, dhan katia manu nai. Nagaland te atma manu bisi atma te pias lagi ase. Hoile bi atma te pias lagia manu khan ke pani khila laga preacher khan nai. Nagaland te bisi manu Jisu kotha te bhuk lagi ase. Hoile bi bhuk lagia manu khan ke bhat khilabole Isor kam kura manu khan komti hoise. Aji Liangmai Baptist Church, Nagaland te first mission challenge program to Miracle Healing Prayer Ministry, 500-600 church te kuri na thakile bi aji first performance pai ase. I'm so excited. I'm so blessed. Besi khushi pai ase moi etu program te. Kele aji mission to ami khan Naga manu khan para bhabi mission to Delhi te jai kena mission kura, Mumbai te jai kena mission kura, foreign America te jai kena mission kura, Burma, Arunachal te jai kena mission kura, etu ekla ke mission bhabe. Hoile bi Jisu Krista para koa to mission to apuni laga ghor osor te bi mission ase. Apuni laga maiki logot bi mission ase. Apuni laga chuka te bi mission ase. Apuni laga association te bi mission ase. Hoile bi besi manu Christian manu khan ke sai kena jaile nijor association te mission kam nokori kena manu logot te overtake kori kena ja manu khan besi thake. Hoile bi Jisu laga Bible te koise, apuni 10ta jania, 10ta tu ekta bi nalokai kena apuni laga satini ke 10ta Isor kotha tu pohonchai dibi. Etu ke bi mission koi. Etu koa time te tai nalobo, tai nimite tai loile tai repent hoi jabo. Aji ami khan logote Bible te likhi ase. Jisu Krista laga wachan te eneka moi Nagamese pra puri ase. Kun manu suku pani phelai kena bijon phelai tai khan ke khushi laga dhan kati bole dibi. Ami khan sabi, etia Isor kam kura manu khan Nagaland te bhorta hoi jaise. Huru, huru, huru bacha khan para bi Jisu kotha koi ase. Kali rati jonam kura manu khan para bi prophesy kuri ase. Sob jaga te revival hoi ase. Sob jaga te ami khan kisam kisam challenge puri kena sponsor alag alag kuri kena ase. Hoile bi Naga Christian manu khan para mission tu etia tak pucha nai. Mission tu etia tak jana nai. Kon manu laga jiwan te mission tu jani jabo, tai nijor pra manu khan namangile bi, manu khan pra contribution namangile bi, nijor laga mon pra manu ke offer, manu ke blessing, Isor pra dia laga poisa toka loi kena apuni prithibi manu khan ke modot kura, etu bi mission ekta ase. Hoile bi ami khan sai kena jaile, Jisu Krista laga Bible te likha kotha ekta bi loa nai to, na? Sabi na, etia. Besi manu moi khan nishina, pura likha nathaka, ama baba nathaka manu moi khan, besi manu khan confusing ase to. Mission laga meaning najana karne besi bhoi khai ase. Association sob te sabi, chelu je napura manu pra Jisu kotha nokobo koina Naga manu rules banaise. License nathaka manu pra baptize nokoribo koina rules banaise. Degree nathaka manu pra Isor kotha nokobo koina rules banaise. Etu mission ase? So sorry. Jisu Krista prithibi te thaka time te tai pra kowa to, nangba, tumi muturam khai thakise, muturam chari kena andhera pra apuni pohor te ulaise, etia to mission kam shuru kuribi. Apuni nishina harai kena prithibi te kiman manu ase, tai khan ke Jisu bhal laga good news to tai khan ke gospel to sharing dibi. Apuni nishina dawai khai kena, apuni nishina manu ke thukai kena berai thaka manu khan sob to uthai kena moi laga samne te anibi, etu ke koi to mission. Harai kena thaka manu ke ania ke etu number one mission ase. Nisa pani khai kena thaka manu khan ke convince kuri kena tai khan ke repent kuri dia te, etu to sona chandi pra bi kinibo na para la mission etu ase. Apuni moi hi change hoise koile mission to automatically ami duijon laga mon te ahi jabo. Hoile bi ami duijon badali nohua tak mission ki ki mati najane. Ami duijon Jisu ke naloa tak kharcha church te jabole mon nai. Even aji Sunday ase, offering ani kena dia bi, kunuba manu khan to, "Hey, moi etu offering dile to pastor pra hi khai dibo, deacon pra hi khai dibo, church worker khan hi khai dibo." Etu bhabna kuri to na, etu apuni Jisu laga atma nathaka karne, etu manu khan logote suspect kore. Jisu laga kotha bhal nupura karne, etu giving to najane. Hoile bi Bible te kowa to, apuni mission karne kam kuribo koi kena aji 1 lakh envelope te hali kena, kon bi nilikhi kena, pahar te nilikhi kena, 1 lakh bithor te halibi. Hali kena apuni etu nadia time te ghor te apunar laga maiki, mota duijon prarthana kuribi. Oh, Jehovah. Etu poisa apuni moi ke, ini apuni pra moi ke blessing kurise. Dhanyabad dia ase. Etu mission karne moi etu 1 lakh to moi Lengmai Baptist Church te moi offering dia ase. Etu 1 lakh loi kena, etu poisa chola manu khan logote wisdom dibi. Etu poisa loi kena apuni laga kingdom expand kuribole dibi. Etu poisa loi kena Isor apuni laga temple expand kuribole dibi. Kon pra etu poisa chuise tai laga opor te Jisu manu, Jisu jania manu pra chobole dibi. In Jesus' name, amen. Prarthana kuri kena offering hali dibi. Etu ketia offering to contribute collection kuri kena jama kuri kena ahibo. Pastor, evangelist, Reverend Doctor, deacon khan laga osor te etu envelope te 1 lakh thali kena thaka to ani kena tai khan sabo. Ha? Eman poisa dise, naam bi nai. Etu to kiba ekta karne di kena thakibo. Etu to kiba ekta laga reason te di thakibo. Tai khan prarthana kura time te, ephale prarthana kura time te, 1 lakh laga multi blessed to apuni laga ghor te, apuni laga jawan chukri MPSC pass hoi. Apuni laga swali UPSC pass hoi. Apuni laga nati bilak khan NSSB pass hoi. Hoile bi ephale Jisu manu pra prarthana kuri kena, tai laga blessing exchange multi blessed apuni laga ghor te ahe. Hoile bi ketia ami duijon laga jiban te prarthana laga answer hoi kena blessing to ahi jabo. Blessing ke dhora piche te Jisu Krista logote pauri jai. Mission to pauri jai. Etu karne aji Lengmai believers khan ke kobole mon cha tu. Gospel, Mark chapter 16, verse 15 says, "Jabi, jai kena moi laga mitha kotha to apuni laga friends khan ke koi dibi. Andhera te jai kena moi laga good news to philai dibi." Etu good news phila time te kunuba laga kheti te pathor opor te etu dhan to rukhibo, chiria para khai dibo. Konoba laga kheti te mati bhal te khusibo. Konoba laga kheti te kata thaka jaga te etu dhan tu rukhibo. Aji Liangmai Baptist believers khan, aji missionary Nangba Konyak thimai kena aji Liangmai Baptist Church te vision bhal phelai rakhi dise. Apuni laga ghor te pathor opor te rukhi ase na? Gata thaka jaga te rukhi ase na? Mati bhal te khusi ase. Apuni jane, Jisu Masih jane. Aji offering laga, giving, aji etu mission challenge laga meaning na jani kena thakia manu khan, apuni kiman mission kam kore, apuni kiman mission kam kuri kena chaile bi, apuni laga jiwan te hosa Jisu Krista laga morom, tai laga mon te mission to likhi kena nai kole, muk pra mission kam kura manu khan, moi giri jam bishi dikhise. Church te toka poisa, kondokol jamala, nohole kondokol marpit ulai kena dikhabi, mission laga board khan ami bishi dikhise. Bishi responsibility ase. Mission ekta kuribole karne unnecessary nohoi. Mission ekta involve kuribole karne manu khan laga hinsai pukhi kena, manu khan laga thuk pukhi kena, manu khan laga anguli point pukhi kena, kon manu patient thaki kena chai, tai khan hi Jisu laga mission to apuni moi pukhibole paribo. Mission koa matlab good news di kena bera laga mission. Aru apuni manu ke ki madad kuribole pare, 1 taka para lakh taka tak. Kiman apuni kapra toka poisa para madad kuribole pare. Apuni kha lua para kiman madad kuribole pare. Suku kan nathaka manu khan ke madad kura etu bi mission ase. Maiki nathaka mota logote jai kena madad kura bi mission ase. Maiki nathaka, baba nathaka ama khan logote jai kena madad kura bi mission ase. Church banai di kena bera mission ekla etu ke namati. Apuni bithor te kheti kati kena apuni bijon bhal hali, etu laga bijon ulai kena kati kena Jisu Krista laga church te mon sapa para apuni Jehovah dhanyabad di ase. Apuni moi kheti kura time te ek din bi moi laga bijon haribole dia nai. Etu bijon ulai kena moi ekla khabole mon nai. Ami duijon bhag kuri kena khabo koi kena konoba manu aji bi kheti te ki fruits khan Isor blessing kuri kena ase. Etu loi kena Isor ke dia bi mission ase. Hoile bi Naga manu khan mission tu muk pra mission kore, kintu giving nai do. Giving nathakile na, manu ke dia naparile, Jisu ke hath khola naparile, mission tu naam para hi bandi kena thakibo. Hoile bi mission karne kuribi, mission karne kuribi. Church board khan bi aji mission challenge program banaise. Hoile bi mission tu convener kurise, secretary kurise, chairman kurise. Hoile bi ami duijon para tai khan ke mission kam kuribi te koi kena hath khola nai kole, etu mission tu kinika expand hobo? Ketia bi etu expand nohobo to. Ami duijon etu hath khola tu janibo lage. Etu mission karne kuribi te aji dibo, tai khan para khai dise koile, etu tai khan pukhibo. Jisu laga samne te etu tai khan pukhibo. Hoile bi ami duijon to hath khulibo napare. Tai khan ke mission kuri ase koise, khoi, khoi, complain he kuri thakise koile, tai khan bi kot para loi kena mission expand kuribo? Ami duijon laga toka poisa loi kena, ami duijon laga adat bhal to loi kena he tai khan bi mission laga solution te punchibo. Mission kheti te involve kuribole paribo. Mission kheti te jabo paribo. Because Romans chapter 10, verse 13 says, mission laga kam te ki ase? Isor kotha ekla koi kena bera ke mission ekla namati de. Apuni bhal kam kua to, apuni manu ke morom kura sob to Isor pra aha mission field ase. Liangmai believers khan, aji yate kiman jon horu dangor, dhoni manu, dukhiya manu, kiman jon ahi kena ase? Ami khan khali Jisu ke mangi bole hi jane. Jisu, moi ke etu bikhai bhal kuri dibi na. Jisu, moi suku anda ase khuli dibi na. Jisu, moi kan dinga ase khuli dibi na. Jisu, moi theng hat thik nai mangi, mangia lagai hi jane. Hoile bi aji, Liangmai Baptist believers khan, Mission program te moi laga maiki mota jiwan bhal ani kena Lengmai church te bohi kena Isor kotha hunia karne thank you Lord koa manu tu yate 100 te ekta hi thakibo. Lord Jesus, apuni moi laga family te, moi laga life te kiman bi care kore. Isor apuni laga protection pra, Jisu apuni laga guidance pra moi laga jiwan aji physically ahi kena itu church, itu temple te apuni laga living word of God, apuni laga giving mission, apuni laga bhal kotha hunibole dia karne dhanyabad dia ase de koi kena thanks dia manu to kon bi nai yate. Khali mangi bole ahai ase. Itu khan pra to na, itu mission to challenge kuribo na paribo. Hoile bi mission challenge, that means, Isor, aji moi itu mission program te ahi ase. Moi laga jiwan te apuni pra iman blessing kurise. Konoba manu to 1 lakh bi hali kena thakibo pra. Hosa mission kam kura manu khan to. Konoba to 50, 60,000 bi hali kena thakibo pra. Itu khan logote he koi do. Aru apuni ki pari kena ase, Isor logote aji mission laga program karne kon bhal kam kuri kena ase, Jehovah dikhi ase. Aji apuni manu logote ekta bhal kotha koi dise, gali Jisu apuni karne shanti rakhi ase. Aji apuni mission karne koi kena Lengmai Baptist Association karne, Lengmai Baptist Church karne, east, west, north, south, daya baya, age piche, whole India te jai kena, Manipur te sabi, itya bias lagia manu khan bi sa ase. Lengmai believers apuni moi pra mission suru kura nai kole, tate Hindu pra suru kuribo, tate Muslim pra suru kuribo. Aibi na? Zeliangrong area te kiman jon thakile bi, Manipur te, Manipur jaga te jai kena, Tamenglong, alag alag te jai kena mission suru kura nai niki? Aji etu laga program te, hey, chairman, moi mission laga kam kuribo. Maiki mota physically ahi kena apuni ke modot kuribo na parile bi, etu mission laga naam te la. Manipur te atma harai kena ase. Revival ekta organize kuri dibi na. Spiritual awakening ekta dibi na. Jalukie te bishi manu khan atma te lagi ase. Ami jai kena suru kuribo na pare. Hoile bi convener, apuni na mission laga kam etu kuribi. Moi laga family pra apuni ke assist dia ase. Kon manu mon te kotha kuri etu ke mission challenges. Mission challenge. Apuni pra aji revival ekta organize kurise. Aya, tai nishina manu pra bi organize kuribo paribo. Moi naparibo niki? Moi etu pra dangor organize kuribo. Dangor kuribo. Aru ekta pra, tai ekla paribo. Moi bi paribo to. Moi Manipur ekta organize kuribo. Tate ekta sponsor. Etu ki koi? Mission challenge. Mission expand. Bhal fruits thaka quality association. Spiritual laga church. Suku kholia laga church. Etu ke koi. Hoile bi, huni khai di, huni philai di. Keita bi etu mission kuribole naparibo. Manipur te, ami Tamenglong te, ama khan laga team ketia jaise. Tate Reverend khan pra koi thakise. Oh, missionary, moi khan bi Nagaland te thaka nishina freedom, Isor kotha kuribole mon ase. Nagaland te Isor kam kura nishina kon ke bi doubt nai, bhoi nai. Mission kam kuribole mon ase. Hoile bi Manipur te moi khan ke sponsor kura manu kon bi nai. Etu nishina mission kam kura manu khan bishi ase. Kintu moi pra, moi maiki mojom pra, toka poisa di kena sponsor kuri ase koa nai. Hoile bi ami laga muk to moi manu ke lagai dise. Hey, pathai dibi na, madam, ma'am sahab, sir. Etu nishina maiki khan ke pathaile kiman bi apuni asis hobo na? Apuni aji Manipur chukri ekta chali pathai ase. Apunar laga bacha graduate officer ulabo. Isor to pakala nohoi. Isor to bhal kam kura laga ghor te khomai na thake. Mission kuribole Manipur te bishi ase. Manipur te bishi manu khan atma te pias lagi ase. Jalukie te mission kam kuribole bishi ase. Antichrist ase, Antichrist ase koi. Association leader khan pra ahi, bacha khan logote tumi Antichrist ase, tumi Lucifer ase koile to, keneka etu laga mission expand hobo? Keneka etu laga association age jabo? Hey, funny ase etu. Online te sai thaka manu khan. Funny ase. Hoile bi mission, asol mission challenges. Mission asol jana manu khan to Ekta swali gana kuri kena ola time te, "Oh, swali, aibi. Moi khan association, moi khan Liangmai church khan pra apuni ke poisa toka dibole napare. Itu karne moi khan Jehovah laga naam te apuni ke prarthana dibo. Manu ke sorom nikhilabi de. Moi khan laga church te bodnam na anibi de. Association ke sorom nikhilabi de. Apuni kot jale bi Isor laga takat loi kena jabi de. Father, Son, Holy Spirit naam te itu chukri chukra ke lehen di kena pathai dibi na." Itu ke koi to mission. Itu ke koi to God's work. Hoile bi so many Naga association. Besi funny lage moi. Bible laga kotha ekta bi naloi. Ha. Ekta chukri gana kuribo. Antichrist ase de tai. Ekta chukra prophesy kuribo. Tai to Lucifer ase de. Ekta manu vision kotha kobo. Tai to na association pra bi nichola manu ase de. So funny. Naga Christians. So funny. Bible te itu nai, but Bible says, Antichrist ase apuni janile thori kena tai ke deliverance kori dibi. Tai false prophet ase koi kena janile, besi age te norok te naja age te mati kena Isor kotha koi kena convince koribi aru tai ke repentance kori dibi. Jisu itu hi koise to. Jisu laga Bible te apuni Antichrist ase jabi. Kon bi reject kora nai. Jisu Krista laga Bible te apuni to false prophet ase. Apuni to salvation napabo, khedai dia nai to. Hole bi, hey, eneka nohoi, aibi, bhai, buni, aibi. Theology nopura manu khan Isor kotha nakobo. Sorom lagibi. Naga Christian manu khan. Theology pura manu pra Bible napuribo, na? Theology pura khan pra hi Isor kotha kobo. Aru Bible napura manu khan Isor kotha nakuribo, prophesy nakuribo, vision kotha nakobo koa laga. Bible chapter likhile Nangba Konyak logote likhi kena, itu chapter te likhi kena ase dibi, online te sa khan. Yate bi konoba thakile itu chapter ase, hat uthabi to ami ki aji. Liangmai believers khan. Kon uthabo paribo? So sorry. Bible te koi ase to. Jisu Krista pra to, prithibi itu dunia te aha to, Jisu Krista pra, Jehovah pra only son patha ki karne pathaise? Mission karne pathaise. Apuni laga pap, moi laga pap, harai kena thaka atma uthabole karne Jisu Krista manu hoi kena prithibi te ahise. Jisu Krista prithibi te thaka time te hard work, tai mission shuru kuri kena rakhi dia pra, Simon Peter tai logote disciples khan mati kena, "Simon Peter, moi prithibi te kiman kam kurise, apuni duijon dikhi ase. Moi Baba osor te jai ase de, Peter, Thomas. Moi ketia wapas aibo, kon pra bi najane. Moi kineka prithibi te thaka time te bhal mission kurise, bhal kam kurise, itu laga shokti, itu laga takat, moi apuni khan logot sob ke rakhi kena jai ase. Moi itu dunia te thaka time te Jisu Krista Jehovah, moi ke authority alag di kena thakise. Moi ke dia laga takat, moi pra sorgot te loi ja nai. Apuni khan ke rakhi dise. Mission naharabi, manu ke morom kuribi. Andhera te jai kena thaka manu khan ke convince kuribi. Nisa khai kena thaka manu khan ke mati kena prarthana kuribi." Hoile bi Naga church te sai kena jaile, nisa pani khai kena aibo. "Tui tu nisa khai, jabi." Dawai kha manu khan aibo. "Apuni tu dawai khai to, jabi." Bible te tu likha nai to. Nisa pani kha manu church bisari kena ahise kole, tai khan ke mati kena front te bohibole dibi. Dawai kha manu khan mati kena tai khan ke front te bohibole dibi. Kile? Etu huna time te Jisu kotha hunibo, tai khan laga mon te chuibo, automatically change hoi jabo. Etu ke koi to mission. Hoile bi, aji bi moi hodai te moi laga sermon te koi thake. Pahar laga box ekta thaka te, konoba te envelope iman dangor dangor hali kena dikhise de. Etu envelope dangor bithor te 10 toka thake. Konoba to 20 toka thake. Envelope iman dangor. Naam iman dangor dangor likhibo envelope te. Nangpa Konyak, envelope bithor te 10 toka hi ase. Khali naam to hi pastors khan puri kena hunai dibole etu hi khushi pai. Christian manu khan giving najane. Hoilebi Jehovah koa toh, apuni ephale mission karne right hand te 1 lakh di kena madad kurise, left te thaka manu para janibole nadibi. Apuni Liangmai church banabole karne church construction ahi ase etia. Pastor ke nukoi kena deacon ekta laga hath te. Hey, deacon, pastor para moi para dise koina janibole nadibi de. Deacon para moi para dise koina janibole nadibi de. Aro bosti manu khan para moi para etu madad kurise janibo nadibi de koi kena. 1 lakh, 2 lakh ani kena bi Jisu laga naam te dibi na. Etu bi biya nohoi to. Kile koile apuni lukai kena ephale kam kuri ase. Ek din apunar laga kam to bahar te olabole he ase. Ek din ami duijon para mission karne koi kena madad kura church construction. Every churches, sob ministry te bhal kam kura laga ek din nohole ek din identity hobole he ase. Biya kam kurile bi apuni kiman deri lukai thakibo, ek din apuni laga quality ki ase jani jabo. Mission laga meaning bi ase. Kon manu pra mission laga meaning jani kena thake? Liangmai believers khan, ami khan sabi na, aji speaker iman komjor hoi kena ami khan dukh pai ase. Giving najana karne, mission najana karne. Aji etu program laga piche te, hey, sound system to moi pra sabo, moi laga family pra dibo to. Mission etu ke koi koa. Mission etu ke koi do. Eh, mic etu to bhal nai. Moi pra kini dibo etu to. Mission eneka ulabi na, Liangmai. Mission etu ke koi do. Ki logo koi? Bhal kam kura. Jehovah pra apuni ke blessing kurise automatically. Jehovah pra apuni ke lakh lakh kamabole dise. Konoba manu khan tu church te 1 lakh dibi na koba. Eh, kam nai, nadibi. Baki bisa ase, nadibi. Isor logote dile to baki koi to na. Itu khan karne apuni laga jiwan te shanti napai. Itu kha karne apuni laga rasta te ketia bi onjala pohor log napai. Konoba manu khan to Liangmai believers khan dangor officers khan bishi dikhi ase. Dhoni manu khan bishi ase. Toka poisa opor te khomai kena bi apuni nak bachabole chance nai to. Kile? Isor najana karne, mission kam nokora karne, Isor logote kineka kam kuribo etu bi najana karne ase to. Konoba manu khan table te dangor facilities alag alag ani kena, maiki bacha run kuri kena bohi kena khaile bi pet pota nohoa laga Liangmai believers khan bishi thakibo. Kile? Jisu laga kotha najana karne, Jisu laga morom najana karne. Hoile bi mission jania laga ghor te, Isor jania laga ghor te, etia khabole nathakile bi problems eko nai. Tension eko nai. Eta moi maiki ase to. Moi taike koi thake. Ketia tai laga jiwan te, tai pra moi ke ki banai, tai pra moi ke ki asis kuri kena di, aji khabole nai, kali lobole nai, ketia bi moi laga life te narakhi di. Kele moi maiki laga naam hodai oncha kuri thake. Misa ase koile moi oncha kile kuribo? Hosa hua karne Gospel Matthew pra koa nisina, hard work, good work, good living laga to one day automatically identity hoi jabo. Moi kiman bahar pra 100, 200 loi kena ahibo, moi itu envelope te moi khuli kena nasai. Tai witness ase etia yate. Manu pra kinika yate envelope bithor te 100 hali kena ase, moi kiman ase ho, khuli kena nasa mota ase de. Missionary ase de. Ate loi jai kena tai laga hat te dibo. Tai moi dikhi kena prarthana kuri, khulibo, kiman hobi, mission karne loi kena hali dia time te. Ka yo so ku. Ka yo so ku. Ka yo so ku. Yo so ku to me. Kiman bi khushi ase. 100, 200 bachibo. Etu loi kena moi jun, bacha duita, ami khan char jon, pet bhorta, shanti te, pet bhorta khai. Etu karne maiki khan number one. Mission kam kuribo najana laga maiki khan bishi ase. Isor logote hath khulibo napara manu khan bishi ase. Moi laga business kuri ase, kuri ase koi. Jisu pra moi ke business tu grow hobo nidi ho koi. Apuni Isor ke nidi kena kenika business kuribo? Naparibo tu. Hoile bi apuni Jisu logote offering din tithes to mistake nokuri kena hodai din offering dile to Jisu to khomai kena naphat nathakibo apuni karne. Jisu Krista para hodai din ami khan ke pai kuri koi ase. Aro moi laga word te, moi laga teaching preaching te hodai din moi etu kotha koi thake. Krista manu khan para Jisu laga kotha puri, Jisu laga Bible tu puri, kintu hosa laga mon para puria manu nai. Hosa purile na, yate Jisu laga Bible te, tai laga saba wachan te, ekta bi misa likhia nai. Apuni ki lage, moi apuni karne dibo. Apuni ki bisari, apuni ki blessing kuribo. Jisu hosa mangi kena ase ne? Hosa koi kena ase ne? Lengmai believers khan aji, jai jua din te apuni giving najani kena ase niki? Jai jua din te apuni offering nidi kena ase niki? Jai jua din te apuni karne, association karne olop bi nabhabi kena ase niki? Jai jua time te Lengmai church te ekta bi bhal kam nokuri kena ase niki? Aji pra Isor ke kobi, "Oh Jehovah, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. There's no turning back, no turning back." Jisu logote decision ekta lo. Ami laga life te ek din moi revival ekta te jai kena ground te thakise. Nisa khai kena. Moi laga sathi khan sob deliverance hoi jaise. Moi laga friends moi jon ekla deliverance hobole para nai. Pani bishi giri ase. Counselors khan ahi kena moi laga kan te, "Tumi giribi na, tumi giribi na," koi. Moi etu time pra identity hoise. Naga manu laga Christian. Naga Christian manu pra Jisu ke sewa kura ta fake ase. Moi kiman nisa khai kena thakile bi, etu prophecy ahi kena moi laga kan te koise tu, "Apuni giribi na?" No. Jisu pra aha laga gift nohoi. Automatically Jisu pra aha laga gift hole tai khan nokoile bi moi nijor deliverance hoi jabo. Moi kiman nisa khai kena thakile bi, moi etu kotha koi thake, 2005, 6 te. Etu moi itya tak moi remember ase. Etu time pra moi Naga manu khan laga, Naga manu khan pra prarthana kuri, Naga manu khan prayer house te jai, Naga manu khan ministry khuli, hole bi hosa laga mission shuru hua nai. Hosa laga mission shuru hoile, "Oh, Jalukie Lengmai Baptist Church, apuni moi aji tu time nai ho," koi kena, apuni room lock kuri kena bohi jaile bi, mobile switch off kuri kena bohi jaile bi, apuni ke manu pra automatically bisari kena ahibo. Etu ke koi to hosa shuru kura laga mission. Hosa laga mon pra foundations, strong mission challenge. Hosa laga suku pani giri kena bijon laga to ek din apuni etu bijon laga time te kandi kena prokon pani bichi kena sun te pohor te ekdam gorom hoi kena bijon to lagabo. Hole bi ek din apuni hosa etu bijon laga time te hosa mon pra lagaise koile kata time te to smiling face pra bijon to katibo koi ase. Aji apuni etu mission program te hosa ase de. Aji etu preacher pra koa to moi logote koa nisina he ase de. Moi ketiaba maiki logote offering dibo koi, maiki pra offering nidibi koi. Ketiaba moi pra offering maiki pra dibo kam te moi he taike offering nidibi koi. Etu tu aji moi laga family te identity kuri kena koa nisina he ase ho koi kena apuni last te poa manu khan bi moi logote he koi ase etu tu koi kena kon pra etu agree kuri, kon pra etu kotha accept kuri, tai khan karne he mission challenge ase. Jalukie believers khan, aji Jisu Krista ketia ahibo kon kobo pare? Rati din te ahibo pare to. Etu time te kon manu pra mission to hosa mon pra kuri kena thake? Apuni kiman jani apuni laga friends ke sharing kurise? Noloile tai karne, loile tai bachi jabo. Apuni ki janise apuni laga church khan karne bhal kam kurise? Noloile tai khan karne, loile tai khan bachi jabo. Mission te etu koi ase. Kon manu pra strongly, kon manu laga family te maiki mota husband wife mili kena mission laga meaning jani kena nijor laga family te nakhai kena Jisu karne offering kore. Ami khan widow maiki ekta laga offering, mission challenges dikhi ase. Tai etia khabole bi nai, etia lobole bi nai. Hoile bi mathi dikchi ekta bana te coins thakise. Mon saba para tai mission kam kurise to. Oh, Jehovah. Isor, etu dikchi bithor te eku nai, apuni jani ase. Etu dikchi bithor te kiman poisa ase apuni dikhi ase. Moi nakhai kena, moi nimite apuni hi dangor ase koi kena. Widow mota nathaka maiki ekta para ketia etu dikchi khuli kena offering dise. Tai laga family te Jisu ki koise? Hey! Aji iman etu kharcha, aji iman manu jama kuri kena lakh lakh crore sona chandi dile bi, moi kon laga offering bi moi accept kora nai. Hoile bi etu wala mota nathaka ama pra moi ki coins offering kura, moi nimite sobse etu dangor ase. That means, hosa laga mon pra 1 taka hoile bi mission karne dia karne. Chara na hoile bi hosa laga mission tu jani kena Isor ke offer kura karne eternal tai paise. Salvation tai paise. Oh, Jalukie Liangmai Baptist Church believers khan. Mission kam kura khan karne ekta gana ase. Daya kuribi, deri nohobi, Isor joldi ahibo. Homoi najani, eni homoi te Jisu ahi jabo. Mission jana manu khan. Jisu hi koise, mon dukh nahobi, jaga banabole jabo. Jaga banai lobo, aro ahibo, apni ke loi jabo. Apni laga maiki, apni laga mota, bacha, nati pela khan bithor te Liangmai Baptist Church mission shuru kura to apuni gospel ekla ke koa nohoi, apuni laga Isor kotha ekla ke koa nohoi. Ami duijon logote ki etia ase, ami duijon sharing kuri kena kha. Ami duijon ki jani ase, sathini sathi khan ke sharing kura. Morom kuri kena ekjon ekjon laga advice namru kuri kena loha to hi mission challenge ase. Etu karne aji pra mission to ki ase? Moi mission karne kuribo, moi mission karne kuribo koi kena yate chairman, convener, kiman jon staff khan, tai khan program alag alag, alag alag parts di kena ase. Mon mili kena whole world, Manipur, whole Nagaland jai kena mission nimite glory kuribi de koi kena aji Liangmai Baptist believers khan logote etu sob mix kuri kena olop koi dise. Kiman jon hunise, huni kena nefilabo, huni kena ashirbad kuribo. God bless you. Thank you. Ami khan sob ekbar nijor jaga pra ekbar khara kuribo. Konoba manu khan te besi khomai ase, alsi hobo. Khoma manu khan ke ami gali nidi, tai khan laga gift ase. Konoba manu khan toh aha logote khomai ase. Tai khan karne khoma laga blessing he loi jabo. Ekta special prarthana lobole mon ase. Aji rati specially youth khan karne anointing service thakibo. Healing powerful service thakibo. Etu nimite moi aji rati yate aha toh moi karne ekta dangor ashirbad hobole nimite.